alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kang programa Aramon Yato Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Good morning mga ka-consumer, mga ka-trade. Yaw na naman po kita ngunyan sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. Okay po. While na pong pihalat-halat ta si Ma'am Bem ang satuyang host kining programa, yaw na po ini magpamid muna na po. Ako po si Joseph Ranyola kang Department of Trade and Industry Regional Office 5 na kung saan magpapaabot na naman kami kang samong mga programa, kang samong mga advokasya kang mga kang samuyang opisina na kung saan mapapanungod ini sa pagproteher kang mga intereses kang satuyang mga konsumidores asin man kung paano ta pig-enable ining mga businesses ta sa kasalukuyan or ining iabot tang micro, small, medium enterprises na kung saan although yaon kita ngunyan sa mapamugtak kita sa panahon na kung saan yaon kita sa isarong global health and financial crisis ngunyan ang pinakatrabaho ngunyan kang satuyang gobyerno pati naman kang samuyang opisina ang Department of Trade and Industry is to see to it that we slowly open up our economy in a way na kung saan protektado pa man giraray or pigbabantayan pa man giraray ang safety kang satuyang mga kaimanwa dahil nga ni digdi sa iapod tang COVID-19 crisis na kung saan gabos bako lang po ang satuyang nasyon na Pilipinas kung bako halos gabos na nasyon po ngunyan nagsasapar o nakakamati kay ning COVID-19 situations tanguyan na kinamumugtakan. Ngunyan na aldaw po na Biyernes sa tuyang tutukaron ang mga iba-ibang scams na napapaloob mo niya na sabi ta nga ni na because of this crisis that we are into ang mga naging nailigta na ipaabot sa indok ang Department of Trade and Industry ang mga datos na kung saan nagpapahiling itong rise kang online transactions kung kaya't maray nga ni po na nahanda naman ang satuyang gobyerno with respect to this one na kung saan igwa na kitang mga batas na nagpoprotehir kang satuyang mga konsumidores na maski pa nga ni sinda nagbabakal bako na ngunyan sa through this business physical stores kang mga business establishments but through online na kung saan sinasabi ta baga inining lugar in fact data may taram kung saan kasi ang mga transaksyon ngunyan is borderless because of the Internet of Things. Ngunyan, nahiling taman, naipresentar taman sa mga datos ng Department of Trade and Industry, budak kang ibang ahensya kang gobyerno, na kung saan, while na nagdakol sa transactions online, nagdakol man sa mga incidents na nagpapahiling na talagang nagdakol naman so pagkakadaiintindihan kang pagnenegosyo sa online. Na kung saan matataramtanganin na kung igwang mga panluloko or fraudulent activities na nangyayari sa Internet of Things. Ngunyan, saro sa mga nahiling mangunyan na very rampant is this scam na iapudtang email scam na kung saan sa emails ta because when we communicate with our business sa transactions ta maski sa social dealings ta we use our email. We have our email accounts. In fact, ang iba nga ni kadakol ki mga email accounts na kung sa'y nalilingawan na nga ni lugod ninda ang sa'y passwords ninda kung paano nila ma-access itong account na ninda. But then digdi saro sa nahiling kang satuyang mga law enforcement agencies ining mga email scams na ini. Na kung saan saro digdi sa mga email scams itong iapod tang phishing. Bako po P-H-I-S
ING or itong phishing activity na nangyayari sa mga emails ta. Ini pong phishing na ini minaluwas ini po kung sa email ta may minaralaog na email or mga messages na kung nagpapamidbid ito so site ito kang satuyang bangko kuminsan o si site ito kang mga katransaksyon ta website kang mga katransaksyon ta na kung bako man ito so replica website ini nagigibo kay ning mga scammers. So pagiling mo, ito na subo Banco de Oro website in which you have a bank account. Pagkatapos, kaya, at that time, there are instances na mahagad yan sa imo kang mga personal information about you. Pagkatapos po, maintis man kita kasi pag unata totoong website ito kang bangko ta. Tapos, naitaw talugod sa mga informations na dapat tang dito. Good morning po, Ma'am Bem. Yaw na po si Ma'am Bem na kung saan siyang ma-hosting din. Good morning, Sir Joe. Maraming naaga sa tuyang mga... maray na aga sa satuyang mga ka-trade, as in mga kanegosyo, maray na aga. Sir Joe, pasensya na, late kita kidiit. Sir Joe, na po sa imong mga pinag-share sa satuyang mga ka-trade as in ka-consumer? Iyo po, Ma'am Bem. Iyo bagini sabi tabaga na because of we were into a health and financial crisis, a global health and financial crisis, na kung saan naipailing ta sa mga datos man, na kung saan nagtaas sa paggamit kang satuyang mga kaymanwa, kang mga ka-consumer ta, kang internet, and at the same time also, nahiling taman sa datos ta, na kung saan nagdarakul man sa mga complaints, pagkatapos mga scams na reported sa mga offices kang gobyerno na nangyayari sa satuyang mga ka-consumer. Kaya ngunyan, ang satuyang pag-urulay-ulayan, itong mga manunungod sa mga iba-ibang klaseng scams, Opo. Tapos kung ano pa ang ibang mga tips, na pwedeng itauta sa tuyang mga consumer, tanganing maging pirmisindang maikmat, as in, sabi tabaga, dapat pag consumer, dapat mausisa ka, mabusisi, dapat pirmi ka magparahapot, Okay, so Sir Joe, ano ining mga iba-ibang klaseng scams, Iyo po ma'am. Ma'am Bem, so sabi kong piga takota, so nahiling tabagang na-report man sa to, ining mga tungkol sa mga email scams, na kung saan pinaka-rampant nga ni itong phishing, na kung saan ining mga scammers, piga kuha by making replica website. Pag una mo, website ito kang katransaksyon mo. Halimbawa, may katransaksyon ka sa pagbakal na may website ito. Pagkatapos, pag una mo, ito una, nagibusin ng mga website. Pagkatapos, pag una mo, iuna ito sa website ninda. When in fact, replica man sa napala nito. Pagkatapos, mansan man sa mga bangko, nagibusin ng replica na website kang bangko. Pag una man sa mga tao, iyo talaga ito ang website kang land bank, kang PNB, when in fact it is not. Pagkatapos, may mga yan dyan na nagpapasalamat muna yan sa imo dahil sa pagpatronize mo kang sa indang bangko or itong establishmento ninda. Tapos, and mataram na yan sa indo na ma-update sinda kang records ninda pagkatapos, and you will be lured na magtawag information regarding you, na personal information which they can use in accessing your mga bank accounts. Pagkatapos, last week lang nga nasa news na linggo po dito na kung saan may sarong scammer na kung saan ginamit so accounts gari politiko pati so gari congressman congressman sa Cavite, nagamit niya bank account kay tong congressman from Cavite na sa pag-purchase niya kay mang iba-iba. But then sabi tabaga, ang inot na ginibo kay ito, nag-phishing pa nung una. Tinaram niya man, sabi niya kayo in-interview nga, nagyulo ko na ko, hilig lang po namin ng aming mga barkada. Hilig lang daning damo lang. So, in-interview kang media. Sabi ko, so
Since na nagtataas ang nagagayo ng technology ang tibay man kay ning mga scammers ning mga na talagang nagsasabay man. Kaya dapat ang satuyang gobyerno nagsasabay man ang mga mga policies ining mga laws na kung saan makakatabang sa pag-protect kay ning satuyang mga ka-consumer. So, arog ba kayo ito, nadakop man garay po ito mambem. Kaya nailing ko na nga sa news, pig-interview, aki pa, about 24 years old na lalaki, na kung saan ninapot siya. Kung ano niya, na hilig lang daninda, na kung saan, dahil sa ability ninda, na ginamit ninda ito sa pag-i-scam. Oo, kasi ang may mga kakayahan man sa nakaini Sergio na magibo, itong mga teki. Mga teki, talagang so, kadaklan talaga, mga aki pa. Opo. Sa mga makuti-kuti pag-abot sa computer, sa mga ninda. Kaya, iyan ang satuyang iwasan. Sige. Ano pa ito, Sergio, na iba-iba pang mga... So napailuwanag tanong. So, email links, gari minaluwas na pag-una mo, authentic looking web page. When in fact, bako man, giniribu-gibo sa napalaninda. Ngayon, ngunyan, anong dapat gibuon ta para ma-avoid ta? Para di kita ma-scam kay ni. So, okay. We would like to remind you na una po, di ka mag-respond sa email asking for personal information. Di ka ninggan mag-respond sa mga email asking for personal information, lalong-lalo na kining nagpapanggap na itong mga website ninda or coming from a business organization or business establishment or financial establishment or banking institutions, di ka magtaw ki personal information. Itaw mo lang yan, duman ka mismo sa bangkong pigbabangkuhan mo, bako sa online. Tadipisil po yan. Okay, ang pangduang dapat mong gibuon, kung nag-doubt ka duman sa message or sa authenticity, okay, i-verify mo dapat kagad. May number man bagay ng mga bangkong ini. May landline, may cellular phone numbers po, mambem, na kung saan, there you can verify na totoo ba ini po na nag-email ka mo sa ko kay ni napigahagad nindo ini sa ko. Okay. Kasi dapat may naaram mo sa mga number ninda kasi may bangko, may account ka nga ni duman. Okay. Ngunyan, may sarong pinakatip pa po number 3, Ma'am Bem. Na ito, ngunyan, pigagamit ko na po talaga inita ako, pero may mga nakaka-receive kay mga araw kaya na emails. Okay, dapat ang pag-start po kay itong website, dapat HTTPS. Okay. Dahil po dapat, kadaklan yan, mahiling mo pag bako yan authentic or replica website yan. Ding S, HTTP sana. Okay. Pagkatapos, mahiling mo man duman sa mga may icon niya na garilyabe, na kung saan, mahiling yun, mahiling mo duman so certificate nida, so site certificate. Pigaano man yang kang internet na nagre-regulate kang internet na kung saan nahiling na kung safe itong website na ito So nagpa-prompt yan duman pag clinic mo itong garilak. Buda gari Sir It Jo. will inform the user kung talagang safe itong website ako. Buda Sir Jo, saro pa gari dai kita basta-basta mag-click ka itong mga nag-aarapir baga dyan. Yan, opo. May mga sige ang arapir baga na mga nagpa-pop up po. Pagkatapos, ma-join ka nga sa games. Bago ka maka-join pa lang sa game, may hanapon muna sa imo. Yes, so delikado iyan na basta-basta sa nakita ka magpara-click, Totoo po yan, Ma'am Bem. So, saro pa po ito. Thank you, Ma'am Bem, for reminding me also. Pero may man talaga yung nangyayari na data man naiiwasan, biglang yan nga yung pigapot ko man kung paano yan nangyayari. Baka sa pag-update lang kang sa tuyang kang operating system kang computer ta. Anyway, at yan tapayan na part of the tips yan kang mga lasa. Okay. Ngunyan, itong nangyari po, ito Ma'am Bem, so sa kabitang pag-istorya ko, it happened about 2 weeks ago. It's also possible na bako ito sa email. Pero sabi ni kayo, inadmit man nila sa email nakuha nila nakakuha ng information by through phishing. Okay. Inang pwede man daang mangyari. Nabasa ko man na kung nawara, nagigibo ninda, nawara na stolen so card or nawara mo. Pagkatapos
So nakakuha, may knowledge sa pag-access kay ito. Pagkatapos, pwedeng emailan ka para mas makuha pa. Nakuha nila sa birthday mo, lalong-lalo na kung mga supin mo duman. Tapos nakuha sa email mo. So mangalas ka na talaga. Na tinauna so a little information regarding your account. Kasi yaon man baga kung minsan duman sa card. So paguna kang sa tuyang mga ka-consumer, totoo talaga na talagang so sa taga-bangko itong nag-message sa mo. When in fact, bako mampalan. So, ang pag-aro kayo na nawara po or na stolen sa card mo, nahabas, ang pinakatamang gibunta is to call the bank immediately to block access for that account. Yeah. So, immediately, dapat pag naraman mo nang nawara or inakbas so card nindo or ATM card, credit card, immediately call your bank sa bank to block access to it. Kaya nga ni Sir Joe baga saro pa ang pirmi baga piga sabi sa tuya na i-avoid ta ang maggamit kan sa tuyang mga birthdays as pin. Saro pa yan. Di ba? Siyempre pag nakuha sa card mo, pagkatapos naaraman sa birthday mo. Naaraman sa birthday mo dahil sa Facebook account mo, nakuha sa birthday mo, baka yan. Sabi ninda, it only takes 10 minutes para sa mga matitibay talaga na makuha ang PIN. Kung lalong-lalo na kung 4 digits lang ang PIN. It will only take about 10 minutes para makuha, ma-access ninda yan, ma-open ninda yan. So, matiriba yun talaga. Makaraskaso, pag ma-open talaga sa card mo. So, yan dapat ang gibuhon. Ngunyan, kung ito regarding naman sa bangko, pagkatapos sarap pang dapat ang gibuhon na naka-receive kita kay fraudulent spam email, na yun nga itong nagpi-phishing, dapat ko ining hayaan ta na sana o pabayaan ta na sa yan. So pigatarambaga ni Ma'am Bem kada pagtatapos na kang programa, pero may kitang pig-remind, part of being a vigilant consumer is that we have to report that, forward it or report it to the National Telecommunications Commission or the DICT para maano na itong makuha nila itong naggigibok itong phishing. Or you can report it to the NBI or the Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Madali lang po yan kasi may mga nailing kusinda, may Facebook account man, may website naman ng PNP, NBI. And madali pong i-report ito. You will provide them a screenshot of the fake website. Tanganing maksyonan. Kasi that is part of being a vigilant consumer. Kasi kung dahita yan i-report, itago ta sa nasasadirita, kadakol pa kaya na mabibiktima. Buda, dahil kita kaiyan nagiging mga vigilant consumers kung araw kita kaiyan na mga passive sa nakita, no? Ngunyan po, Ma'am Bem, may saro na naman ako na-observe digdi na dakulon nagluluman sa opisina na pig-entis na naman sinda online. Ining mga franchising scam. Oh yeah, dakulon ako nahiling Sir Joe sa Facebook. Nagreklamo sinda ta na kapag down payment na pakatapos day man kinagde-deliver kang mga promise na produkto or itong mga kurukart na gagamito na sabi nga uniform, ipapabricated by the franchisor, And nakapagtao na ki-part of the franchising pidaan. Sabi ko, yan, hanahanapon mo yan. Pero pag-report tayo yan sa PNP ba sa NBI, yan. Very accommodating man ng mga agency yan. Actionan po yan. Ngunyan po, as a caution to our consumer or itong nagbabana-bana baga pong magnegosyo, tama kayo nang nakaisipan yan because ang pagnegosyo, makakataw kay maraot, buda, makakatabang pa, baka it-generate employment, Ngunyan, and sa pagnenegosyo, ini pagiging franchisee. Kining mga negosyong mga mga cart, food cart, Ngunyan, sarong pinakaanutan, lalong-lalo, ang dakulo nag-report ngunyan, Ma'am Bem, ining mga OFWs pati. Ang bigabiktima gayon. Mga OFWs, taaram ninda na may kwarta. Nagruli, siyempre nagkaigong separation pay, nag-stop ka ni company, o nag-retrench, So, bata pati Sir Joe, gari ang kadakla na ninda, piga, gari baga pang invite, itong pang kampanya ninda, so pang win sa imo, sinasabi ninda na,
by just using your Facebook account. Ayun nga ni buo kasi pagano danin das restrictions of the government. Kaya Pagim busar pagkatapos iyo nga ni na garon sinda kay ingat kang safety pagkatapos turuan mi pangaya kamo while you conduct business para sa mga health protocols. Na you can be a millionaire talaga ini mga consumer ta ini mga kay manuata. Kasi siya gusto talaga talagang arong kining sitwasyon na as much as possible na nawarang yung livelihood na makaput up girara kita makaano. Ngunya dakulong po yan. Ang pinakaano ngunya na at present, ang Department of Trade and Industry nakikipag-coordinate kini sa mga franchisors. And we encourage ang DTI, aloy na po, napig-encourage na ining mga franchise na magkaigwang self-regulation. Apo. May provision pa no kita dyan sa masigi sa sa tuyang constitution so non-impairment clause na di tapakpakyaraman ang kontrata kang mga tao di makayaram ang gobyerno as long as it is not contrary to law, customs, public policy, morals. Di masyadong makikipagparam ang gobyerno like kining franchising contracts. Ngunyan, as a way of promoting this one, pagkatapos para mas maprotektaran man ining mga legitimate na franchisor, buda ining mga consumers ta. We encourage them na mag-self-regulate sinda. And it so happen na nagkaigwa maningad, nagkaigwang mga nagkapirang asosasyon na ini. Na kung saan, sinda nagche-check mismo kung itong franchisor ito pwede sa membership ninda. Napig-check ninda sa integridad kay ni, so operation, kung bakong bawal or dahing bawal na pigigibo. Okay po, sa mga nagbabalak maging franchisee, inilang po ang apat na organisasyon kang mga franchisors na may relasyon sa Department of Trade and Industry. Inot po itong iapod na PFA, which is the Philippine Franchising Association. Kung nagagdo ka mo, ilingon po nindo, aputo nindo, ano po ang membership nindo as a franchisor? So kung di sa kasabay sa Philippine Franchising Association, pwede man na maging duman siya sa FIFA, FIFA, which is Filipino International Franchising Association. So, another association na nag-check mismo kang mga membership ninda. Another association is the Association of Filipino Franchisers Incorporated, AFFI, and ang pangapat, itong Food Cart Association of the Philippines. So, FOCAPIL. So, ini po, sigurado po ang Department of Trade and Industry na pig-check na ining bylaws kay ni mga association na ini. Pig-check yan. Pagkatapos, so far in their bylaws as to and their operating manual, nahiling kang DTI na ding violation ini sa mga fair trade laws ng DTI. So, we recommend na hilingunin do na itong franchisor na nag-i-entis do na magkuang franchise sa inda is a member of any of these four associations. So, at yan, may sense, may ng sense of legitimacy na talagang medyo nasara naman ini. Sabi ito bagay, nag-self-regulate sinda. Na based on their rules or the policies that they follow with respect to members kining associations na ini. Pig-check ninda na dapat ningad mag-follow sinda kay ito. And one of which is that they dapat violation of any fair trade laws ang i-employ kay ning mga franchisor na ini para maka-members na digdi. So dapat pala Sir Joe, hilingon ngo na ninda kung member itong franchisor duman sa mga iba-ibang associations na ito kang mga franchisees. Tama? Opo. Oo. Tanahira ako tapag digdi nakapag-down payment na 60,000, nakapag-down payment. Ang iba nga ni 100. Sabi, ako, paano yan? Pero ba't 10 yaw na yan dyan? Di naman dapat silang mabasol. Kasi naluyan sa advocacy ng DTI. May kulpa yan. Naluyan ta sa bisa pag sa business development. Maagad na kitang tawad kaya. Gusto mo sabihin, may pagkukulang man ang Department of Trade and Industry. Tapos, siguro Sir Joe, duman man sa mga sa tuyang mga ka-consumer, di basta-basta mainganyo din sa mga mapanlinlang na mga imbitasyon na tutugaan ka na magiging milyonaryo ka sa laog ki pirang bulan, pirang taon.
apo yan Diba? na Oo. dai kamo istudaran kamo nindo apot-aputon po nindo. Yan ang Paano kung pinasabi ta. kumikita ining negosyong ining Maging ipa-franchise mausisa. ko? Pasiling daw po kamo kay ning business plan kay ni. Filing daw po kay ning sample na report kang sarong financial report kang saron nindong mga franchisee. Napako man siguro kamo bawal. Kung paano mahiling. Para mahiling nindo kung talagang But then we have a study, ang the Department of Trade and Industry has a study on this one. As compared naman sa mga bagong franchise, alangkaw po ang survival rate kang mga franchise businesses. Alangkaw po. As compared naman sa anailimi nga ni po sa Siyempre, business name baga mambem, ang survival rate, the way, kasi aluy na baga kita. Hindi man aluy. Gurang na kita. Bako man. Gurang na kita sa Medyo aluy BPI. na, more than 5 years na. Kasi, pigiling mo baga, so life, kang business name is 5 years. The business name registration Is 5 valid years for 5 ang years. validity, And oo. every 5 years, dapat pigiling Ma-renew ka. kung Pigiling ka. nag-renew, pirang Oo. nag-renew. Ang Mortality. ang mortality is about 75% and 25% survival rate kang businesses. But then, they taman pigano na ababao ng 25 because there are times that these registrants diversify into Another business. business. Pag nahiling na. Kasi may mga business naman ba talagang temporary lang. They talaga napursi na nila na dapat makaindot lang kasi for 3 years lang ini. Muda, lalo na mo niya na pandemic, Yan. kadakol na mga nagsarap. Pero kadakol man ang mga nag-drive. Oo. Magnalas ka nga ni po, ma'am, dakol nagsarap pero dakulon sa application sa business name. Dakulon, oo. Kasi talaga, Sir Joe, nahiling ko, dakul man ang mga nag-thrive na mga bagong negosyo. Opo. Lalo na itong mga sa, apod na kainiso, mga logistics. Logistics. Oo, di ba? Talaga, Oo, ito nag-thrive. Gayon. Kasi part naging iyo talagang simbag sa crisis. Na dapat para sa protocols, mas Yes. maraming logistics. Buda, Sir Joe, so mga food. So mga into food. Pagkatapos, naka-quarantine sa mga tao. Siging pa-deliver sa naki mga maski ano-anong Because of the food. community quarantine. Kaya iyo ini so mga nag-thrive man. Ngunyan sa panahon na. But din po, ma'am, basta yung franchising po, our business development group has a study on this one. Nahalangkaw talaga po ang survival Yes, rate as compared to bakong mga franchise. Kaya talagang this is good na Kasi siguro, nag-isip kita mag-franchise. Sir Joe, enot sa gabos, na sinda. Kaya, established na, May ngara na. May ngara na. Tapos, yaw na dyan. So, operations manual, technology, as to how it should be operated, is already there. Ma-execute ka na sana. Tama po. May mga gamit. Medyo, alam ko po ang survival rate kay ni. Kaya, but then, as a maray na consumer, sabi tabaga, maging vigilant man kiraray. Hapot-hapoton ta kang mga dapat tang hapoton, pagkatapos hilingon ta sa membership digdi kasi saro ini sa makakatabang sa indo sa pagdesisyon whether you are going to enter into a franchise agreement with that somebody who is asking you to be a franchisee or enticing you to be a franchisee. Okay, oo. So yan, Sir Joe, siguro Sir Joe kanina, di mo man nasabi sa tuyang number na dapat nindang i-text or Ayaw po pala. kung may mga ihapot sinda bago kita Sir Joe magpadagos. So mga nakaantabay po sa tuya ngunyan, so sa tuyang mga ka-trade as in mga ka-consumer, pwede po kamo maghapot sa number na 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. So, dahil po magduwa-duwa, maghapot, as in, kung igwa ka mong gustong erase na issue, pwede po kamo mag-text duman para po ma-address ta. Okay. So, Sir Joe, na itong napag-diskutiran ta, itong tungkol sa mga franchising scams. Tapos na email scams. Oo. Igwa pang, ini, Sir Joe, na mga pyramiding scams? Gari. Yo. Igwa pa. Saro naman po. Actually, ang magayon, bako magayon. Ang marauton po kayo because of the use of the internet na naging gamit ng internet talaga kang mga tao. Ining mga scammers like this mga nagagamit kayo ng mga pyramiding scam na naglog naman sa internet.
So dati, nag-house to house, nagduduman sa mga opisina para maintis kang mapa-join digdi sa mga pyramiding scams na ini. Ngunyan, maski sa linaog naman ninda kasi Arab na ninda na ang mga Pilipino ngunyan or ini mga ka-consumer ta, yaon ang concentration. Gabos ng alos, gabos, alangkaw ng porsyento kay ning mga ka-consumer ta na online. Kasi, Sergio, markar mo. naramdaman ko, Sergio, kansarong mga simana. So, sa itong kaopisina, na si mama niya, na may nag-text, o nag-message, Ay, opo. So, siguro, sabi ba nga ni, kay ito ni, sa tuyang kaopisina na, bantayan ta, bako sanaan sa tuyang mga aki, sa paggamit ng internet, patian sa tuyang mga gurang. Oo. Kasi, Ito. iyo ini ang mga target pang Iyo, mga manluloko sabi nila, Sergio. Vulnerable na sa COVID. Pati sa mga scammers. Kaya para sa tuyang mga paraan tabay ngunyan kay puhan ta talagang bantayan din. Bako sanan sa tuyang mga aki, pati sa tuyang mga gurang sa paggamit kaining internet, lalong-lalo na ang social media Sergio. Okay. Tama ka. So, kaya di ko nakategorize na email scam pala nito. Iyo nga ni, kasi ba ako Actually, may nakalampas. nahiling na ako kayan sa mga news, sa mga readings na they term it as parcel scam. So, saro pa ining prevalent ko niyan ining parcel scam. Oo. Na kung saan, i-message ka, whether sa email, sa messenger, nito, madam, Viber, pwede kang i-message dyan na, yan, naging friend mo, naka-Viber I-friend ka muna. Gari, ikukuahon mo na ang buot mo. Opo. Pag nakuha na ang buot mo, nahiling niya na okay ka na, pwede ka nang hagadan kung ano ang hagadon niya. Bata man ba mga English spoken dapat eh. O gari mga bako man yun mga Filip. Baka mga foreign. Dahil mga Pinoy naman tiribay mag-English. Kaya maluya, maray nga, maluya. Hindi ako mapagduna. Naibo, may ekstorya ini. Matibay daan. Tunay ini. Bako ini haka-haka. Makakagkag panggari English ang diksyon talagang kung pang UK man. Pero ang cellphone number pang Pilipino. So ipe-friend ka muna pagkatapos sa messenger muna kang mag-uuron pagkatapos siguro pag dakol nang nagte-trace nagreklamo na kay itong account na ito dahil nanguna tatawan number nang nag-upload sa imo pagkatapos you will be made to believe na ito foreigner talaga pagkatapos may gustong itaw sa imo, gustong tawan kang parcel, tawan kang balikbayan box. Sarong box, oo. Pero bago sa imo dayan ipapadara, may hahagadon sa imo. May hahagadon na sa imo, pang customs duties para pagkatapos aksya na dambala sa freight, sa bayad dumam, para ang problema nga ito. So, asikasun kung nga sa customs duties niyan para makapasok sa Pilipinas. Sagin. English ito, pakatarapang ko. Hindi may na mag-English. So, iyan talaga. Ang pinaka-gist dyan is we really have to be very careful sa pagkig-transact digdi Tama sa po, mga ining mga manluloko na ini kasi sagin man baga Sergio bago mo siya i-friend igwa na ka mong common friend kaya gari ang mangyayari if i-friend mo naman sana siya i-accept mo na sana siya igwa ka mong common friend pero talagang maglikay kita kasi kasi yan ang iba nga po kuminsan mga mga duro dating sites iba po yan na pagkatapos kuminsan mga Pilipino pala nagpapamidbid na mga foreigner pagkatapos anon ka na kung nang pigahagad-hagad sa imo, padaran ka kang pang mistisong tsura. Tapos dakulong pigahagad po. Ito, just very recent, itong parcel scam na nangyari. May nangyari pa nga ng istorya taman na may nagpapadara po sa Indukayan. Mapadara sa Induki sarong parcel pagkatapos may babayadan ka nakakag na duman. Pero dahil mo man pig-order. Pagkatapos pag una garo kang kasambahay mo, in order mo talaga because you're used to it,
Yung sana nagwalat man si kuya kipambayad, pero may kwartang wiwalat si kuya, duman sa kasambahay, nga tadaw. Pagkatapos, may bayadan man. Pagkatapos, so worth nga, nagbayad ka ngayang 1,000 plus or 2,000 plus. Pagkatapos, may sarong magman lang pala nalaog. Pagkatapos, naraman kang amo or di ba man amo siguro. So si kuya, naraman ni kuya, may binayadan ko nga ngay kuya so 1,000 pesos na. So in order mo nga di ka man pala in order. Pagbukas But then sabi ko sa mga arog mo kayan, you can file a complaint with any sa Department of Trade and Industry and we are going to endorse that duman sa tiyapod ng dating Philippine Shippers Bureau. Kasi dapat tining mga kayan, so shipper, pagkukuhanin ng ID, so personal circumstances, so details about the shipper. Para maano ta. Pagkatapos, kung sa ininday dideposito itong binayad mo, makukuha dapat sa account para mahabol ta ito. Yep. Kaya dapat itong sinasabi mo, Sir Joe, na dapat ang shipping company Opo. easy to it na bako itong fictitious Opo, ang ID present sa inda. So dapat i-verify ni kanina. Otherwise, they can be held liable. Because sabi ko nga na igwaman sindang rules with respect to the operation. Napigsiset kitong opisina na iapod tang Philippine Shippers Bureau naman yan. So sa logistics na po ang term kay BEM. Bago ng opisina. But then still the law that governs that transaction ay the same law pa rin. Sir Joe, in relation to that, gusto ko isingit. Ita kasi igwa mabaga mga nangyayari itong mga telephone scams, mga phone scams na nagpapamibid na they are somebody, arog ka ini, ako ngaya si arog ka ini, mahagad ki mga loads or something, kung anong pigahagad, So mag-iingat po kita kaini na mga arog kaini nga mga scammers. Tapos Sir Joe, just recently, so may nag-message sa Tuya. DTI baga? May nag-message sa Tuya sa DTI. Itong may nag-iikot da aduman na nagpapamidbid na taga DTI, naghahagad ki mga information about the business owner, So they basta magtiwala. It's a good thing na may talagang because of our advocacy, kung nagla-like kang o Facebook page ta, nag-notify sa to, actionan ta tulos. Yes, oo. Tigbe-verify nila if it is true that the DTI employees na naglilibot-libot, nagkukuha kang nag-i-interview whether may business permit, pagkatapos because there will be an ayuda coming pag may mga business permit. Actually, di pa man pigahagad. Di pa man kipighagan. Pero pipangakuan na may ayuda. But the fact is, nga ta nagpapamibid na taga DTI naghagad kang mga detalye about the business. Actually, entrada po yan, Ma'am Ben. Yung yan ang initial step. Para maintis ka talaga, mapatubod ka na totoo ang pig-offer ninda. And pag-abot ka yan, ang masunod na, pangadawang step ka yan, pag napatubod ka na, you will ask you for a processing fee. Kasi nakuha na subuot mo na ika. So, ma-accomplish ka nga kayo na-lure ka na. Opo. May tatawsay mo man nga yung papel-papel, pagkatapos para nga sa ayuda, pagkatapos ang processing fee po kayo nito. Kita sa business ngayon. Yes. Kaya maglikay, Tapos siguro, Sir Joe, importante na kung may mga individuals nagpapamidbid na kung taga sa Insinda, kung taga DTI, kung taga sa ina-opisina, hagadan tatulos ki ID, importante. Okay. So, let's proceed, Sir Joe, sa ina kita, sa pyramiding, Okay, sa pyramiding, tama po, Ma'am Bem. So, nasabi ko baga, Ma'am Bem, na dati pa bako man ni Ma'am Bem sa internet, nagpaparalaw gining mga scammers na ini. Ngunyan, iyo na po. Yaw na ngunyan sinda, nagsusulisit na kang mga investments. And it's a good thing na medyo nagbabantay man po. Nahiling ko po ang website kang Securities and Exchange Commission. Every now and then, pag may na-report sa indang company na nagpapamidbid na yaon po sa mga advisory ninda. Sa mga advisories ninda, yaon po talaga updated. At least nahiling ko, at least weekly, may nagdudugang na nagpapamidbid na naman, na nagsusulisit kay mga investments.
when in fact they are not authorized to do that. So siguradong panluloko po yan. Oo. Kasi kansaro, Sir Jo, may update so sec, ano? May Opo, pig-post opo. May sinda pig-post sa na naman Indama sila. na Facebook page. So, dakulaw nitong tabang para giya ito sa satuya na ito sana itong mga companies na ito ang itong mga companies na pig-post, ito Iyo ang po, mga opo. They authorized they mag-solicit. authorized mag-solicit So meaning, to pag investment. nagsusolicit yan sa Indo, Oo. na mag-invest ka ngaya digdi, may na yung produkto nga tataw sa Indo, gustong taramon ka yan, nagpupuna yan ng mga loko, nanluloko na yan. okay. So sabi na, may mga tips sindang Opo. tinawag, ang Securities and Exchange Commission, Yes. ang Department of Trade and Industry, issued an advice or mga tips para di kita maloko kayo ng mga pyramid scams or iba pang mga uri ng mga panluloko. Sabi nila, panluloko na nasa huli ang pagsisisi sa part ng consumer. Okay, ang una ang sabi nila, sabi niya, ang mga double your money or easy money, quick money na Yes. pagpaparapangako ninda sa Indo, whether kahampang mo so nagpapangako or whether katsat mo, whether magayon nakatsat mo siya or wapo nakatsat mo, pero pagpapatubod ka na madudoble ang iyong ang investment mo, magkakaigwa kang easy money or quick money na lagpas sa kita ng umiiral na tubo sa mga bangko, ay di ka na magtubod ka yan. Scam yan, magbantay ka, sigurado nga yan. Okay. O, yan ang sinabi na mismo kang regulating agency, which is the Securities and Exchange Commission. Ngunyan, ang sarupa, ang puhunan, sinabi niya, Tagalog pati naman, ang puhunan na pera ay kikita sa pag-recruit ng ibang tao at hindi sa pagbenta ng produktong may halaga. Yan na naman. Scam yan. Kasi, paano kikita ka para ka nag-recruit kung magiging miyembro? Maski pa kakarampot na produkto. Parang so produkto nga dito, pagkatapos para ang worth ng produkto nga 500 pagkatapos pag Mabalik bakal niya kaya sa imo. magbalik sa imo king ribo-ribo. Makangalas maninggan. So saro pa yan Pero ng dakulong ka, Sir Jo, na nagtutubod. Dakol. Yun talaga. Yun pa ang problema sa pagtubod, buda sa pagkaaral. Ayan, siguro, Sir Jo, dahil digdi sa programa ta, baka lamang Opo. mabawasan na itong mga madali na mapatubod, ano? Kasi dapat talaga maging mausisa Opo. kita. Kasi yan mga taga-sektang yan, yung mga taga-Department of Finance, mga financial experts yan, na aram na ninda na di man pwede talagang kumita ng araw kayo ng pinapangako kang mga yan. Yan. So, talagang tubudon da sa mga experts na yan. Na once na may nagpapatubod sa to na madudoble ang kwartata o sa laog nin sarong taon, kita magsalidali kaya. Yun. Sabi na baga, day talaga mangyayari yan. Mga eksperto yan sa pagpadalagang kang kwarta. Na, nagtatubod sila. Talagang totoo man yung ganito. Iyo, tama. Sa kadipisilan mo yan. Tapos kadit na produkto, madudoble. Para binakal mong 3 million or 10 million. Pero ngayon investment mong 30 mil nga, magiging 100,000. Paano? Itong produkto bako man that worth. Ini Sir Jo ang pigaapod tang mga kumbaga sa Consumer Act ya kumbaga ang word na unconscionable ano. So Opo. mga daing mga konsensyang ining mga para luko ano despite kang kadipisilan na namamati ang tangon yan. Igwa man giraray kay mga nakakaisip. Totoo po. In fact, may saro akong kamidbid na pigtataraman ko siya. Sabi ko, aram mo niya ako na, di nga yung problema ini pangtulungay kami sa ladder. Oh, so nasa ano sinda? Oh. Ni paano na niya ako sa Upline. pang 5, sa pang 10. Di nga, ang pinakamaray nga, mahinot nga. Oh, see? Diyos ko. Sabi ko, sala niya ko yan. Paano na niya ako? Because that is why it is Iyan ang termed as pag-iiwasan pyramid. ta. Oh. Because pag nawara na sa base, the pyramid will collapse. Pag day nang na-recruit, day nang nag-enter dyan sa grupo niya, siguradong makolaps ta, magreklamo nga na so sa baba, taday na siyang nagsasakat, taday naman kina-recruit. So so foundation, biglang mababa. Nalilibong Tranquilo, so nasa taas, maski buminagsak, nagsakat ng dati so mga Nalilibong gayud sinda Sir Jo sa pyramiding buda ining pigaapod tang multi-level marketing. Ang pyramiding ano ini saro ining klase Iyo. multi-level. Pero bako man gabus na multi-level marketing ano ini ang apod gani bawal ano Sir Jo. Opo. Oo.
Ini talagang pyramiding, dakulaon Opo, ini, ano, opo. na bakong Kaya dipisilong bakong paano patas. isu delineation Oo. kaya pyramiding Buddha ining multi-level Oo, marketing oo. because there are times na may mga matatibay ba na kika ganito Kikagi na produkto para mairayo sinda duman. Pagkatapos, Oo. scientist ka talaga, duman mo na sa produkto na ibang klase ni. Di nga mabataan na nga mo pag nag-toothpaste ka kayo. Aray ko. Sabi din da. Pero kaya nga, triple nga yung presyo kayo kaysa sa Colgate. Oo, sa, iba pa, so, Sergio. So, ini nga yung produktong ini, nabubulong kayo ng gabos na hilang. yung ano po. Kadakol niyang hilang. When in fact, dakulaon sa pinakagsenda kang FDA. Oo, no approved no therapeutic cream. Sus. Kayo, pag nagtaram sa indong nakakabulong iyan, ay niya ako ang nagtaram sa indo na nakakabulong. Agadan tulos ninda. Ipa-explain mo tulos itong no approved therapeutic claims. Kasi kung nakakabulong yan talaga, di pinatest na kuta ninda yan. Sa Buwan ako FDA. tang FDA yan. So, mga araw kayo na bagay po. So bako lang sa mga pyramiding, igwa pa po mga sabi kang Securities and Exchange Commission. Kung may nag-text sendo sa loto na nanalo kayo sa loto o raffle, hindi ka man nagsali, siguradong scam yan. Kung nagsasabi sila na risk-free nga yan sigurado nga yan balik ang iyong puhunan. Di man ki-risk-free na negosyo. Kaya, oo. Kaya, dahil Saro pa basta, magtubod. Sa mga... Kung may naghahagad sa imong shipping fee para nga duman or processing fee kaya ning pinanalunan mo ngayon, sigurado scam yan. Kang ano nga ni Sergio, kan sarong aldaw pa sana, kan August 14 may nag-text sa kuya. Tama. So, nanalo da siya sa sweepstakes. Opo. Tapos siya da si secretary. May nagpapamidbid, nag-name drop Nagagamit ki mga pangaran. Tapos ito, naghapot sa kuya kung legit da ito. Niya ako, scam yan. Yun. Mga araw kaya yan, basta-basta magtubod. Kasi, di man pwedeng manggana ka mo sa sweepstakes o sa loto na di man ka mo nagtaya. Po. Mas nga po sa mga yung nga ni Ma'am Bem na nangyayari pa ngunyan na yung mga sa raffle, online raffle, na kung sa Facebook, nagpaparapol nga kay saro nga yung produkto, na mabakal ka nga yung ball slot, naroon kayo ni. Okay. Kung business establishment po iyan, nagpaparapol, dapat po may permit yan sa Department of Trade and Industry or sa DOH. Tadua man sana po ang nag-i-issue kang sales Permit. promo permit. Ang Department of Health at Department ang of Trade and or Industry. Department of Trade and Okay. Industry. Ngunyan po, kung halimbawa ang Individual. nagpaparapol na individual, illegal po yan kasi wakering yan, pagsusugal yan. Dapat po yan, asikasuon kang PNP kang law enforcers Dahil jurisdiction ng DTI dyan, dahil kapasidad ng DTI dyan. Itong nagpaparapol, bako man ito negosyante. Yun po. Sarong may Facebook account na kung saan nagpapasugal siya. Dari man sa tang sugal mo niyan, since we were now into the Internet of Things, pati mga illegal, yun man sa Internet of Things. Dati, ang sugal sa peryan sa sakla na ding permit, ding franchise, sali sa pagkor. Ngunyan, yaw naman sa internet po. Dakulo na kong nahihiling sa Facebook, sa Twitter ba yan? Iyo. Twitter. Nahihiling ko man po. Twitter. Na dakulon dyan, nagpapabakal kislots para kaya sa iningay TV set. Tapos kung ano-ano, kung minsan magrayo ng produkto. Makabarato ka sa ngaya, makabarato ka, kumanggana ka. Pero, but then, the true essence is that it is wagering or gambling, which is prohibited under our laws. So, kaya kamo pong nagpapagibo kayan, di kamo magngalas kung bigla na lang kamong imbestigaran kang mga law enforcers Kasi pagsusugal po yan, bawal po yan. Kamu man po na nagtataya dyan, pati kamo na nagtataya, damay po kamo dyan. Kasi bawal nga ni baga pong magsugal. Bako po sa pagdakop kang mga nag-entre 4 na bawal. Bako man sana so nagpapasugal ang didakop. Pati so nagsusugal pigdadakop. Para man po sa internet. Pag nag-join ka mo dyan, nag-participate ka mo dyan, nagsusugal ka mo na kung saan may penalidad man po yan. So, we caution you na kung gusto nindong
iguaman kita ang mga legal na pag may online sabungan pero di ko pigano sa indo yan. Iyo po. Ayan, Okay, oo, sa oo. Clarado po. So yan, Sir Jo, siguro, madali na kita magtapos, Sir Jo. Isingit na gayon din. Igwa ka pang mga ibang tips dyan, Sir Jo, na gustong ihiras sa satuyang mga consumer? Ay po. So sa pa po pigano ko sa indo kung so may mga negosyong pigagda ka mo na ialok sa indo. Pasiguruhin nindo na yung pagnanegosyo dapat may kasuratan na halimbawa mag-aron kayo ng mga sa franchise may kasuratan talaga pagkatapos always yaw dyan ang mga ahensya kang gobyerno sasabi nga ni bagada day nagpapabaya ang problema lang kung bako kita itong pig-advise naman vigilant and nagiging passive lang kita na kung saan hiyayaan ta na lang na maloko kita na kung saan dapat bakit ta ng isipon that is pagiging makasadiri minaluwas kaya kung halimbawa naloko kita or may aram na kitang nanluloko as a good citizen you have to report it to the Department of Trade and Industry or sa ano pa mang ahensya sa gobyerno. Kaya baga Ma'am Bem, nahiling mo naman sa Facebook account grabe ang pasalamat ko sa mga nagre-report kay to. Yes, oo. Oo, kasi pigpapasalamatan ko talaga sindang maray kasi Kadakol patingon yan, Sir Jo. Siguro dahil sa active ang satuyang advokasya, so radio program ta, so Facebook page ta, kadakol sa tong nag-reach out. opo, para magayon po, mag-report. lalo na itong mga sa barangay, mga barangay officials mismo. So, nakaka man po, na talagang nagiging nahiling mi man, na supigtatrabaho mi sa mga advokasya mi, na mamatyan na nila, buda, nasusunod ninda ito, pagkatapos, sabi mi sa inda, nagpapasalamat kami ta, inot, bako sa napalagaan ang trabaho mi. Kung hindi, dahil mas dakol siyang natabangan pang mga kakuana na dapat na maluluko, day na maluluko. Dahil sa mga iyang reports pagiging ninda. vigilant consumer. Okay. So, Sir Jo, pahapyawan ta kasi ining mga bagay na ini, nangyayari ini dahil itong sa pinag-aapod tabagang mga maray tumaram itong mga pag-sales stock ninda, So, diyan nangyayari ang lokohan. Ayo po, opo. Di ba? So, yan ang paraga po. Iyo. Ang sales stock mo niya, pareho man po, Ma'am Bem. Oo. Ang sales stock, bako sa na personal na ampangan. Yes. Mas Oo. ingon niya because of the technology. Iyo. Maski magkarayo yan, maski day mo arang kung muna sa siya, pwede kang mas sales stock. Tapos kinsuman, may mga consumer man girar kita na dumanta subo, pigiling ta subo good na salesperson. Kung matibay nga ito, uy, bagal. Bako lang sa itsura pati. Ay, minsan sa itsura man. Nahiling ko. Pag nasa sales stock man ako, kuminsan ni Mrs. No. Kuminsan may pagbabakal, pagkatas. Baga, may mga matibay talaga sa sales kaya stock. mag-ingat kita sa mga makamis Sa na mga makamis na tataramon. But then, dapat yan, magsiset ka, maski ka pa na mas nagtutubod ka sa matibay mag-sales stock. Talagang abilidad man niya yan. Ma-appreciate mo man talaga. Skill niya yan. Pero aram mo dapat kung saan ang boundary duman. Aram mo dapat kung nanluloko na siya or gigamitan ka lang niya kang abilidad niya sa pagiging matibay niyang communicator, pagiging matibay niyang seller sa sales stock nga ni. Pero dapat, so reminder mo na naman, Ma'am Bem. So, pero may mong pigil-remind baga sa mga consumer na dapat arap ta ang limitasyon kaya na kung saan na dapat mas matibay man kitang consumer, aram ta kung hanggang saan na ang magawin na sales stock, aram ta dapat kung nanluloko na siya. And yan, mangyayari yan kung para kitang rurumdumon, supi parumdum sa to per minimum Bem every time na nagtatapos ang satuyang programa. Ayan, okay. So, Sir Jo, ano nga ini, alas 12 na, 1 minute before 12 or 2 minutes before 12 na, Kaya, Sir Jo, bago kita magpaaram, pwede ba tabi, Sir Jo, hagadan ta ka na kang itong sa imong mga pang-ultimong mensahe, pang-remating mensahe sa satuyang mga konsumidor, ka-consumer, nganing marumduman ninda padagos sa pagiging ninda sarong konsumidor. Ayo po. Pirmi nindang rurumdumon. Iyan, Sir Jo, Okay sa po, Ma'am Bem. So, sa satuyang mga consumer, with these various forms of scams, okay,
sabi ko baga permi kitang mag-practice ki vigilance. Mag-practice kita kang vigilance at permi kitang maginanyog kang sa mga programa. Bako sa kang programa kang Department of Trade and Industry na nagano, magabos mga lalong-lalo din sa DCGB. Dako lang din yung programa na kung saan maiinformaran kita kang sa tuyang mga rights or para mabantayan taan sa tuyang mga diretso at maiwasan ta na mapasubo kita. Magayon po ito na kung saan lalong-lalo na yan, dakulon man sa nakitang oras, lalo na sa Facebook. Take time to read. I-google ta lang yan sa Google. Pag Google. Kung Sabi baga Google. perming narurumduman ko kay ito si Ardido that information now is readily accessible. In fact, it is now at the tip of our fingers. fingertips. Ayan. Yan lang sa fingertips ta na sana. I-click ta how to protect myself from scammers. Madali yun. Minaluwas-luwas na kulon na informasyon. Di basa yan. Iyo, Habang naghihiling-hiling man lang kita, pirmi ka mga Facebook page na mga artista, di na. Bawas-bawasan tayo ito. Yan po. So, sabi ko baga, and it will all again boil down duman sa itataram sa ito ni Ma'am. Oh. Again, sa mga ka-consumer ka-trade, dangugunta po permi ang mensahe ni Ma'am Pe. Thank you very much. Ayan, Sir Joe, salamat na maray tabi kasi dakul na naman kitang naihiras na mga mahahalagang impormasyon, lalong-lalo na sa tuyang mga ka-consumer, kung paano kita maging mga responsable as in intelihenteng konsumidor na maiwasan kitang maloko, lalong-lalo na ngunyan sa panahon na ini na kadakol ang mga nag-aprobitsyar sa kadipisilan na sa indama na pinag-aagihan siguro gusto maninda magkaigwa ki additional na income sa maraot na paagi Sir Joe. Kaya dayta initawan ki tsansa na makalaog sa tuyang mga na ma-entice kita o malure kita digdi sa mga imbitasyon na ining mapanlinlang So again, thank you so much Sir Joe. Sana dakol na naman na naupdanan sa tuyang mga ka-consumer na nagaantabay sa tungon yan. Sa Giraray, liwat ini si Bem Berango kang DTI Regional Office 5 na nagsasabing, sabi nga ni Sir Joe, pirminindo ini tandaan, nganing dai ka mo basta-basta maloko. A well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Maray na udto po sa Indo ka boss, magirilingan girari kita sa masunod na Biyernes sa siring na oras alas 11 hanggang alas 12 ninudto digdi sa Radio DZGB sa Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5. Salamat, maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Sa kulog kang payo asin